lah tabedo, iduik den barumah tanggo. Karajo indak, oi malang sagalo indak. Dapek bana nasi kok mintuo sambok sajo. Ruponyo tuo lah berang ka bakeh awak. Usah didangan dek uda kato mintuo, sabab pangananyo yo nan indak tatap lai. Nan mamiliak uda ka junjuangan diri ambo, kini kok nyo berang indak guno masuak hati. Ti, ko amak ka sia berang ko, Ti? Dek lah, ka kuciang ko ka uda. Ha. Kok den kurang iman, mungkin den diak lah bajalan. Sadang diri adiak kini lah 9 bulan. Dima tangguang jawab kalau adiak den tinggakan? Di antaro kito indak ado patangkaran. Basyukur den adiak, untuang adiak lai saba. Sadang diri adiak lah batambah barek juo. Manuruik dukun mungkin anak kito kamba. Ciek nan dicinto dek adiak duo nan tibo. Kok dapek sapasang laki-laki jo padusi, ciek bantuak abak nan ciek bantuak amaknyo. Walau lah ka baa kini ko amak ko bangih, kalau lah bacucu pasti sayang bakeh kito. Eti, ha, dulu kan lah uda katokan, uda ko alun bakarajo, tapi amak Eti kareh bana. Katonyo uda ko untuak pamainan meja se jadi. Nah, kini ko pulang udanyo manyambok-nyambok se. Kok den kurang iman, mungkin den diak lah bajalan. Sadang diri adiak kini lah 9 bulan. Dima tangguang jawab kalau adiak den tinggakan? Di antaro kito indak ado patangkaran. Basyukur den adiak, untuang adiak lai saba. Sadang diri adiak lah batambah barek juo. Manuruik dukun mungkin anak kito kamba. Ciek nan dicinto dek adiak duo nan tibo. Kok dapek sapasang laki-laki jo padusi, ciek bantuak abak nan ciek bantuak amaknyo. Walau lah ka baa kini ko amak ko bangih, kalau lah bacucu pasti sayang bakeh kito.